Tu veux que je te raconte? Loup gris et la mouche. Loup gris et la mouche, une histoire racontée par Gilles Bizouerne et illustrée par Ronan Badel. Ce jour-là, Loup gris a bien mangé. À l'ombre d'un arbre, il s'allonge pour une petite sieste. Tout à coup, zzz, zzz, zzz. Loup gris dresse l'oreille. Mais plus un bruit. Aussitôt, il se rendort. Loup gris regarde autour de lui, ouvre la gueule et... Ah! Gobé, avaler la mouche. Ce soir-là, comme tous les soirs, la meute se retrouve au sommet de la montagne. C'est le chant des loups. Loup gris se mêle à ses frères, le museau en l'air. Toute la meute éclate de rire, sauf le chef de bande qui fait les gros yeux. Loup gris, c'est quoi cette voix ridicule? Je sais pas, chef. C'est sûrement à cause de la mouche que j'ai avalée aujourd'hui. Loup gris, je ne veux plus d'un loup qui zozote. Pour garder ta place dans la meute, débarrasse-toi de cette mouche. Allez, va-t'en. T'inquiète pas, chef. Je vais m'en occuper, vite fait bien fait. Je veille la situation, chef. Furieux, le chef s'écrie. Et arrête de m'appeler chef. On dit chef. C'est clair? Très clair, chef. Désolé, chef. Oh non, je l'ai encore dit. Pardon, chef. Ça suffit, Loup gris. Va voir ailleurs si j'y suis. Le lendemain matin, Loup gris rôde sur un sentier. Il marmonne. Courage, champion, tu vas trouver une solution. Suspendue à son fil, une araignée l'entend. Waouh! Ravissante ta nouvelle voix. Charmant ce zozotement. Oh, ça va, hein, Maxipat. C'est facile de te moquer. J'ai juste avalé une mouche. Une mouche? Moi j'en mange tout le temps, et tu vois bien, ça ne me fait rien. Eh hey, se dit Loup gris. J'ai une super idée. Si t'avales Maxipat, elle pourra manger la mouche. Extra mon plan. Loup gris ouvre la gueule et... Gobé avaler l'araignée. Et voilà, c'était un jeu d'enfant et... Oh zut, de parler encore comme ça. Soudain, des fils d'araignée se mettent à sortir des oreilles de Loup gris. Les fils s'allongent, s'allongent jusqu'au sol. Loup gris marche dessus, s'en mêle les pattes et patatras, tombe par terre, telle la première. Oh, j'en ai marre, c'est un vrai cauchemar. J'ai toujours cette voix bizarre et en plus, j'ai des fils qui pendouillent des oreilles. À midi, Loup gris, clopin s'enfonce dans la forêt. Allez mon grand, accroche-toi, t'es un gagnant. Dans le bois, un oiseau l'aperçoit. Waouh, magnifique ton nouveau look. Quelle classe, une vraie beauté. Oh, ça va, face de bec, c'est facile de te moquer, t'es juste avalé une araignée. Une araignée? Moi j'en mange tout le temps, et tu vois bien, ça ne me fait rien. Hé, se dit Loup gris. J'ai une idée de génie. Si j'avale face de bec, il pourra manger l'araignée. Cette fois-ci, j'en suis sûre, ça va marcher. Ah, fabuleux mon plan. Loup gris ouvre la gueule et... Gobé avaler l'oiseau. Brusquement, les pattes avant de Loup gris s'agitent de bas en haut.
Il gesticule sans s'arrêter, impossible de se contrôler. Il fonce dans les ronces. Il se cogne contre les rochers. Oh, j'en ai marre, c'est un vrai cauchemar. J'ai toujours cette voix bizarre, des fils qui pendouillent, et cerise sur le gâteau, je bats des pattes comme un oiseau. En fin de journée, Loup Gris, tout cabossé et désespéré, traîne sur un sentier. Psst, trop c'est trop, je suis au bout du rouleau. Au croisement d'un chemin, Renard est là. Waouh, quelle élégance! Sympa ta nouvelle danse. Oh, ça va, monsieur, je sais tout. J'avale une mousse, une araignée et un oiseau. J'ai le ventre prêt à éclater. Ça gargouille, ça satouille, ça gratouille. Oh, Loup Gris, tu me fais pitié. Je vais t'aider. Regarde là-bas, tu vois ces deux arbres bien serrés? Tu vas te glisser entre eux, ça t'écrasera un peu, et après ça ira mieux. Et Renard s'éloigne sur le sentier. Loup Gris tente de se glisser entre les deux arbres. Il se tortille, il s'écorche. Oh, je passe pas. Il essaye de se dégager. Oh non, je suis coincé. Il pousse, pousse encore, pousse tellement fort que... Il pète. Voilà l'oiseau, l'araignée et la mouche expulsés. Voilà Loup Gris, enfin libéré. Le soir, Loup Gris parade au milieu de ses frères. Chef, chef, tu vas être fier de moi, écoute. C'est génial, hein? Ok, très bien, dit le chef. Tu peux garder ta place dans la meute, mais arrête de faire le malin. Le chef se tourne vers ses compagnons. En avant, mes frères, on va croquer du mouton.